Mae gwasanaethau rhyngrwyd a digidol yn adnoddau pwysig sy'n cael ei defnyddio'n helaeth mewn ysgolion heddiw. Oherwydd hynny, mae'n holl bwysig bod rhwydwaith technoleg gwybodaeth neu TG diogel a dibynadwy neu rwydwaith ardal-leol ar gael i ysgolion bob amser. Cyfres o argymhellion a chanllawiau am gynllunio, rheoli a defnyddio rhwydwaith TG ysgol yw'r Safonau Digidol Addysg. Mae'r safonau yn helpu i ddarparu addysg digidol, helpu cefnogi eich cyfrifoldebau diogelu ac i hysbysu staff am ffyrdd o sicrhau bod eu technoleg yn gweithio'n gyson ac yn ddibynadwy. Dyma rai pethau a gallwch chi ei gwneud i sicrhau bod rhwydwaith TG eich ysgol yn gweithio. Mae data o rhyngrwyd yn cyrraedd eich dyfais trwy eich rhwydwaith TG. Mae'r data'n llifo'n well os yw'r llwybr y mae'n ei defnyddio yn glir. Bydd cynllunio a rheoli cyllid yn rheolaidd mwyn sicrhau bod eich rhwydwaith wedi ddiweddaru yn helpu data i lifo'n well, a gallai hynny osgoi amserau ymateb araf i ddefnyddwyr. Cyn gwario arian ar dechnoleg newydd, siaradwch a'ch partner cymorth TG i weld a yw eich rhwydwaith TG presennol yn gallu ymdopi ag unrhyw ddyfeisiau newydd. Mae'r llwybrydd yn gweithio fel porth sy'n rheoli'r traffig o'r rhyngrwyd sy'n dod i mewn eich ysgol. Gwnewch yn siŵr eich bod yn rheoli'r llwybrydd yn ddiogel mwyn cadw eich data yn ddiogel a bod digon o capacity gennych i ddefnyddio cysylltiad eich rhyngrwyd. Fel arfer, mae switches yn cael eu rhoi rhwng y llwybrydd a dyfeisiau'r defnyddiwr. Maen nhw'n helpu i reoleiddio'r trosglwyddiad o ddata ar draws y rhwydwaith. Ond os yw capacity'r switch yn rhy fach, neu os oes gormod o switches, mae'n bosibl y bydd eich rhyngrwyd yn arafu pan bydd llawer o ddyfeisiau yn defnyddio'r rhyngrwyd. Mae dyfeisiau diwyfyr yn cysylltu â rhwydwaith TG drwy bwyntiau mynediad diwyfyr. Mae'r signal diwyfyr sydd ar gael o bwynt mynediad sengl yn rhoi llai o signal, ac mae'n bosibl y byddai'n cael ei golli hefyd. Yn ogystal â hyn, dim ond nifer penodol o ddyfeisiau fyddai'n gallu cysylltu â'r pwynt mynediad. Os oes gan eich ysgol broblemau gyda'i gwasanaeth diwyfyr, siaradwch a'ch partner cymorth TG. Bydd cynhyrchwyr a datblygwyr yn anfon diweddariadau a ffatches i'ch dyfeisiau mwyn sicrhau ei bod yn gweithio'n effeithlon ac yn ddiogel. Fodd bynnag, gall y diweddariadau a'r patches hyn roi pwysau ychwanegol ar y rhwydwaith TG. Gall hynny arwain at broblemau colli signal a allai achosi rhwystredigaeth i ddysgwyr ac athrawon. Bydd angen rheoli ac amserlennu'r diweddariadau a'r patches hyn pan na fydd plant yn cael eu dysgu. Dylai hynny leihau pwysau ar eich rhwydwaith TG pan fydd ei angen arnoch fwyaf. Bydd eich partner cymorth TG wedi gosod mesurau rhwydwaith diogelwch fel wal dan neu meddalwedd wrth faleiswedd yn eich ysgol. Mae seiber ddiogelwch yn hanfodol mwyn eich helpu i gwrdd a'ch cyfrifoldebau diogelu. Gwnewch yn siŵr eich bod yn mynd dros y Safonau Digidol Addysg gyda'ch partner cymorth TG. Ystyriwch a oes angen eich ysgol wneud newidiadau a sut y gallwch chi ei rhoi ar waith. Cofiwch y gall eich awdurdod lleol gynnig cyngor a chyfarwyddyd i chi ar sut y gallwch chi gyflawni'r safonau hyn, mwyn sicrhau bod gan eich ysgol rhwydwaith TG diogel ac addas sy'n cefnogi dysgwyr a staff.